Grabe na naman si Juan, oh. Yang oh, nabayagbag. Oh. Grabe. Ano lo? Grabe na naman, grabe. Bibi! Paldo na naman daw, grabe. Gabi! Grabe na naman, oh. Ito si Master Tison! Grabe, oh. Yeah. Ay! Ay, tibay agad eh. Oh. Dawi agad si Juan eh. Oh. Tibay talaga ni Juan eh. Oh. Saog. Oh. Grabe talaga kayo eh. Oh. Saog pare. Oh. Grabe talaga si Juan dato. Oh. Grabe na to. Oh. Grabe. Bilisan nyo. Tuulan na. Oh. Wop. Grabe ang bigat. Ang bigat. Abet! Siya mababaw! Ayaw! Gano? Tulak. Tulak! Wop. Ba? Papanay na. Kaya? Grabe, ang bigat pala yan. No, yung lilimas? Woo! Ba? Kaya pala ang bigat ay puno ang saukwan, limbasin. Grabe. Grabe talaga kayo. Pinagod nyo si Klo. Dami na naman, oh. Paldo, oh. Oh! Ito ang kanyang pugot-takuan niya sa pata! Ano pare, madami? Madami yan, oh. Paldo na naman si pare. Oh. Paldo eh. Oh, paldo. Paldo. Oh, paldo agad eh. Unang burskada eh. Madami. Ano pare, paldo? Paldo daw, sabi ni pare. Yan oh. Sobrang dami yan, mamaya. Mamaya na lang, abang-abang kayo mamaya. Ano lo? Doon ka lo, sa kabila. Doon ka sa kabila. At sobrang dami nito. Ayaw nga yung sinaniti. Oh, mamaya natin ipapakita yung huli. Mga idol. Rila, marami